see PÖFFi üks ägedamad asju on see, et see Tallinnasse on jõudnud enneolematult suur arv rahvusvahelisi ning maailma esilinastusi. Ning tänaseks filmisoovituseks ongi ühe suurepärase ning verivärske Jaapani draama hüvasti suvi rahvusvaheline esilinastus. See film räägib pealtnäha lihtsakoelise loo ühe tüdruku suureks kasvamisest tänapäeva Jaapanis. Kuid selle lihtsakoelise pealispinnal film kritiseerib ning mõtestab päris sügavalt seda, mis on praegusel hetkel Jaapani ühiskonnas toimumas. Siin on põlvkondade vahelist konflikti, siin on Fukushima taust, siin on maavärina järgse Jaapani mured ja rõõmud ning palju muud ja huvitavat. Nanka isasjubri da ne. Kuiu. Machi hitotsu sute kao o misete kure. Seda filmi ning seda rahvusvahelist esilinastust on tulnud läbi viima praegusel hetkel üks huvitavamaid ning ka kuulsamaid Jaapani näitlejannasid Kiki Sugino. Kiki sai kuulsaks juba mõned aastat tagasi, kui ta mängis üht peaosa legendaarse Kim Ki-duki filmis Aeg. Ning sealt alates on tema karjäär tegelikult läinud läbi väga suure pöörde. Oma 28 eluaasta kohta on ta tootnud 8 filmi, olnud nende regissööriks, produtsendiks ning lisaks sellele ta kirjutab, joonistab ja laulab. Ning seetõttu on ka Kiki pälvinud nii-öelda Aasia kino muusa tiitli. Seetõttu tulgegi vaatama täna õhtul seda suurepärast draamat Hüvasti suvi ning tulge kohtuma ühe väga erilise ning suurepärase näitlejaga.